Günaydın, kliniğimizdeyiz. Göründüğü gibi her şey çok kolay ve basit değil aslında. Horlama ve uyku apnesi cerrahisi yaptık dün hastamıza. Ameliyat açısından herhangi bir komplikasyon, herhangi bir terslik, herhangi bir anormallik yok. Her şey son derece güzel. Ancak ameliyat sonrası gerçekten ilk bir hafta biraz ağırlı geçiyor. Bugün birinci gün. Hastamızın ağrısı kesilmesi için biraz destek tedavisi veriyoruz. Çok fazla ağızdan ağrı kesici veremiyoruz kanama olmasın diye. Bir hafta kulaklarımızı çınlatacak, geleceğiz, serum takacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız, düzelteceğiz ama eninde sonunda horlama ve uyku apnesinden kurtulacak hastamız.